Bon dia minis, bon dia! Dja N duraba N ka parse nhos pa li, mas oji dja N ben. N sa toma balansu pa N ben. Oji N sa ta ben fala di kes mudjeris ki dja pasa 40 anu. Kes mudjeris ki dja sta la riba ta bai. Kes mudjeris ki dja pasa 40 anu, para piska pa N gosta. Sin! Dja ten idadi di nhos da piska pa N gosta. Sin, pa nu da piska pa nu ngosta. Pa ba okupa di fidjus, di netus, di kaza. Di nhos dja kaba, dja pasa prazu. Kes jovens, dja nhos kontenti, ha? Dja nhos kontenti ku nha konversu? Aian, ali ki nhos ngana. Kel konbersu li é ka nha konbersu. Kel konbersu li é konbersu di kes ómi moleki. Kes ómi moleki ki ka ta aguenta prison di mudjer ki ya pasa 40 anu. Kel é ses konbersu. Pamodi? Pamodi es ka pode ku mudjer di más di 40 anu. É kes ómi ki mudjer di más di 40 anu ta faze-s medu. Pamodi es ka ta aguenta preson di mudjer di más di 40 anu. Mudjer di más di 40 anu é ka pa tudu ómi, é ka pa tudu moleki. Pamodi é un mudjer ki dja konxe vida, é un mudjer ki dja pasa pa li e pa la, é pa altus i baxus. É ka fásil di nhos ingana. É pa kes ómis ki ta dispreza kes tipu di mudjer li pamodi kuzê? Pamodi es es ka gosta di mudjer ki es ka ta manda nel. Es ka gosta di mudjer ki dja sabe di kuazi tudu ki es ka ten nada inxina. Aes es ta kre rapariguinhas di 18, 19 anu ki é pa es ba manda, ki é pa es ba mostra ma es é matxu, pamodi djuntu ku mudjer di más di 40 anu es ka ta mutu parse. Ses maxismu ka ta mutu parse, pamodi kel é mudjer ki es ka ta ngana. Es ten ki djobe kriansa ki ta ser ses fidju pa es ba mostra ma es é ómi, pamodi sô la ki es ta parse ma es é ómi. Pur isu ki es ta dispreza mudjer ki dja pasa 40, pamodi mudjer ki dja pasa 40 é dimás pa es. Mudjer ki dja pasa 40 é pilon di mudjer. Nhos ka ta aguenta prison. Pur isu, viva nos! Viva nos, sin, divagar na mundu.